Rose. Oui, elle s'appelle Rose. Souvent, elle porte une robe de couleur rose. Quand la robe est salie, elle met des jeans. Je l'aime en jean, et je l'aime en robe rose. Rosa, rosa, rosam. Je suis pas fort en latin, et je m'essouffle à dire les mots. C'est l'asthme. Rose et moi, on se connaît depuis longtemps. Depuis toujours. En maternelle, déjà, elle me plaisait. Je me demande pourquoi je l'aime, j'y peux rien. Elle est pas tellement jolie, elle a le nez retroussé et les yeux bruns, comme tout le monde. Parfois, elle grogne. Un moment, elle m'a énervé, c'était quand elle suçait son pouce. Maintenant, elle le suce presque plus. Ou seulement quand elle doit faire des règles de 3. Je l'aide. Je l'aide pour tout. Je manœuvre le caddie de sa mère au supermarché. Je prends les draps par les coins et je tire. J'écris ses cartes de nouvel an. Je signe ses mauvais bulletins. Je vais avec elle à la foire et sur mon argent de poche, je lui achète un carton de frites. Souvent, elle dit merci. Je voudrais l'embrasser. Elle permet les baisers pour les anniversaires et à Noël. Mais elle dit que ça n'engage à rien, puisqu'un jour elle se mariera avec Giorgio, son grand frère. Je lui dis qu'on ne se marie pas avec un frère, c'est défendu, c'est écrit dans les lois. Elle hausse les épaules. Je dis bon, tu changeras d'avis. Elle dit tu crois? Tiens, tu crois vraiment? Plus j'insiste, et plus elle s'obstine. Giorgio annonce à ses copains en nous désignant, elle et moi, d'un geste de sa grosse pogne barbouillée de cambouis. Voilà Rose et son amoureux. Lui, il sait qu'il n'est pas amoureux. Il sait qu'il ne peut pas aimer Rose en amoureux, que je suis amoureux de Rose. Le mercredi, je la quitte pas. On explore les bois, sauf quand je respire mal et que je dois me taper le tube et l'oxygène. Lorsque je rapplique, elle dit t'es réparé? On aligne en rang par deux les limaces du fossé. On cueille les champignons qu'on trimballe dans un sac qui tourne en bouillie. Alors mon père dit quel gâchis. Et si c'était du poison? Tu risques de tomber raide pour t'être léché les doigts. Rose se frotte les mains sous l'eau de la fontaine. Je la surprends qui approche son pouce de sa bouche et je crie attends, pas déjà, t'as encore de la mort sous les ongles. Elle en a pas trop, ses ongles sont rangés. D'autres jours, on est dans l'herbe du pré. Rose relève sa robe rose sur ses jambes parce qu'elle prétend qu'une fourmi grimpe vers son ventre. Ça chatouille. Je regarde, je vois rien. Je vois seulement sa cuisse rose avec une marque brune. C'est un grain de beauté. Elle dit t'es bigleux ou quoi? Et qu'elle sent très bien la bête qui gigote. Elle dit que Giorgio saurait l'attraper. Giorgio est presque un homme, il travaille au garage. Il a de l'huile partout. Ce n'est pas aussi dangereux que les champignons vénéneux, mais il ne veut pas salir la robe. Le temps qu'il se lave les paluches, et Rose sera déjà loin. Elle s'agite, elle se démène, elle a le diable au corps, cette fille. La fourmi sur son ventre se cramponne, et puis faiblit, perd courage, plonge à terre et cavale. Une fourmi qui tombe de 100 fois sa hauteur se casse pas le dos. De 1000 fois, tout pareil. Une fourmi qui se glisse à force sous l'élastique de la culotte petit bateau, si elle finit par déraper, elle rentre à sa fourmilière en ne gardant que des bons souvenirs du voyage. Rose, je l'aime. On grandit, ça devient difficile. Ma mère déclare tu ne passeras pas tes vacances à traîner, demande à ton maître qu'il te donne des problèmes. Ou encore, lis ton dictionnaire. Les mots, c'est utile. Rose, roseau, roselet. Étudier, ça vaut mieux. Rosette, rosier, rosire, que faire des bêtises. On n'en fait pas, on se balade. Rose et moi à travers la prairie. Parfois, j'essaie de lui tenir la main. D'abord, elle me laisse la prendre, puis soudain, elle dit arrête, tu serres trop fort, t'écrases. Elle explique quand Giorgio la demandera, ma main, tu vois sa tête, si j'en ai un ou deux doigts qui manquent. Il y a plusieurs fins possibles à notre histoire. Ça peut être rose ou noir. Rose, l'Europe et l'euro, ça foire. Les pays s'entendent plus, c'est la guerre. Giorgio y va. Là, qu'il soit frère ou pas et bon mécanicien, ça change rien, il est tué. Moi, je suis réformé à cause de l'asthme. Je consolerai Rose. Giorgio, on lui creusera une belle tombe. On y déposera un bouquet d'asphodèles. Le mot est joli, ça doit être extra. Ou bien noir, comme parfois à la fin des contes. Il y a la paix dans les campagnes. On apprend que Giorgio est un enfant trouvé, un fils de roi. La fée lève sa baguette. Alors le roi ôte sa couronne et tend les bras à son fils bien-aimé. Le méchant génie qui l'avait kidnappé retourne à ses affaires. Le fils décide qu'il épouse une bergère, la petite Rose. Le roi réunit son conseil et change Rose en noble dame qui se nommera Lady Rosa. Rose et Giorgio se marieront. Ils auront des enfants qu'ils enverront en pension pour se simplifier l'existence. Ils vivront toujours heureux. Non, pas toujours. Pas longtemps. Je serai grand.
j'achèterai un fusil.